Selamat datang di Kudu Channel. Pada video kali ini saya kembali membawakan Anda sebuah produk dari Ekel. Ya, Ekel. Tada. Nah, ini produk yang lain yang katanya dari namanya itu Ekel Earphone Premium Sound Effect. Nah, tulisannya sih premium, tapi kok harganya nggak premium. Mungkin ini sudah premium dari menurut mereka ini sudah premium dari produknya. Nah, ini kayak dari spesifikasinya tidak tertulis di ya, karena sama seperti yang produk sebelumnya. Saya membeli produk Ekel lagi karena saya penasaran apakah produk ini beneran cuman dibungkus pakai plastik. Ternyata begitu saya beli lagi bener. Jadi earphone ini dibungkus sama plastik ini. Nah, ini kan ternyata begini Ekel kalau menjual produk. Jadi oke lah. Nah, saya ketika beli produk ini dapat bonus satu earphone lagi. Nah, ini bonusnya. Jadi beli satu dapat dua. Nah, ini kemudian kalau yang kualitas yang ini akan saya review di video saya berikutnya, bagaimanakah kualitas earphone bonus dari produk yang katanya yang namanya premium ini. Pertama dari spesifikasi. Panjangnya di sini ada kabel 1,2 meter. Kabelnya umum panjangnya ya. Kemudian di sini disediakan tombol dan mikrofon di belakang logonya dia Ekel. Frekuensi responnya 20 sampai 20 kHz alias 20 sampai 20.000 kHz. Kemudian sensitivitasnya 102 desibel dan impedansnya 18 ohm. Nah, ini 18 ohm sama seperti produk dia yang satunya yang kemarin yang ada di sana. Nah, silakan bisa diklik di sana. Kemudian selanjutnya bagaimanakah dari bodinya? Bodinya di sini dari earplug. Dia dengan TPE dan ABS. Yang mengkilat ini yang bagian merah ini TPE. Kemudian yang doff ini ABS. Di sini kelihatan ada bekas lem. Nggak tahu ini lem apa. Kelihatan ya? Nah, kemudian dari produksinya juga kurang rapi. Meskipun ini di bagian sini nggak kena telinga, tapi kalau dipandang kurang rapi aja. Nah, di sini juga kurang rapi, perbatasan antara hitam dan merahnya ini kurang rapi. Dan di bagian left juga, ini ada bekas moldingnya, patahan-patahan molding ini yang nggak rapi. Yang kiri nggak ada bekas lem ya. Ear tipnya, yang karetnya ini mudah dilepas, empuk. Nah, dia mudah dipasang, tidak ada cadangannya. Kabelnya sama seperti yang kemarin, dilapis karet transparan. Ini juga menggunakan bahan yang sama, ABS dengan satu tombol yang nggak terlalu silent loh yang ini. Jadi ada suara kletak-kletak-kletaknya. Sama ini hanya seperti dicat semprot. Dari kabel splitter di sini. Nah, ini kelihatannya nggak rapinya. Ini ada nggak rapinya karena ini dicetak di sini, dan ini saya rasa juga cukup kuat untuk menahan sambungan kabel yang di sini. Dan di paling ujung di sini ada jack TRRS 3,5 mm golden plated berwarna emas. Desainnya lurus, ini dengan lapis karet, tidak terlalu lentur. Ya, itu dari bodinya. Dari kualitas untuk suara yang kita dengarkan dari sini. Apakah kualitasnya semurah harganya? Baik, yang pertama untuk mendengarkan musik akustik. Ketika saya coba untuk musik akustik, dia seperti tertahan di volume
yang volumenya itu ketika teman-teman mendengarkan dengan volume 40 sampai 80%, itu suaranya seperti ditahan. Kemudian setelah 80% sampai 100% itu benar-benar lepas. Jadi tidak ada tahanan lagi, dan memang tidak disarankan untuk mendengarkan dengan volume yang pol. Karena mendengarkan musik dengan volume keras dalam jangka waktu yang lama itu akan merusak gendang telinga kita. Dari treble dan bassnya dia flat, dan detail akustiknya oke lah, lumayan. Petikan gitar terdengar cukup detail, meskipun tidak sebagus yang lain, tapi yang penting ada suaranya, detailnya gitu. Kemudian kalau ketika untuk vokalnya mulai nyanyi gitu setelah intro, seperti menggaung. Jadi kayak nyanyi di dalam gua gitu, tapi bukan yang bukan gitu, tapi kayak ada gaungnya. Bedakan gaung dengan gema ya. Kalau yang seperti tadi itu kan gema yang saya contohkan tadi, kalau ini gaung. Jadi kayak ada suara, ya kita di dalam aula kosong itu suara kita seperti apa. Nah seperti itu. Nah, kemudian untuk mendengarkan musik pop, sama ada gaungnya pada vokal, dan sama juga kurang lepas di bagian volume medium sampai 80%, dan di atas itu tidak recommended, meskipun suaranya lepas tapi sedikit hancur. Dan untuk musik rock, untuk musik rock ini agak lucu karena kayak dengar musik di dalam ember. Jadi kalau teman-teman play sebuah musik di handphone, kemudian supaya suaranya lebih keras, kemudian teman-teman ditaruh itu di dalam ember, seperti dimasukkan ke dalam speaker. Nah itu suaranya seperti itu. Kemudian untuk vokalnya lumayan jelas ketika vokalisnya masih clean voice. Clean voice itu masih dengan suara-suara seperti ya menyanyi biasa gitu kan. Tapi ketika vokalnya mulai serak, itu artikulasinya, kemudian kalimat-kalimat apa, kata-kata apa yang dinyanyikan itu nggak jelas. Jadi untuk musik rock ini tidak recommended, karena ya memang dia tidak se-rock and roll musiknya. Intinya tidak cukup recommended untuk mendengarkan musik karena dari beberapa kelemahan. Tapi kalau teman-teman hanya untuk mendengarkan musik akustik masih boleh lah, atau untuk seperti telepon gitu juga oke lah, boleh. Untuk nonton film, artikulasinya boleh, cukup bagus, artikulasi setiap adegannya cukup bagus. Kemudian ya hanya sedikit, tidak ketika tadi mendengarkan musik rock itu seperti musiknya ada di dalam ember, tapi ini ada seperti itu tapi hanya sedikit. Tetap jelas, tetapi ya ada efek-efek suaranya. Nah, apalagi kalau tipe vokalnya yang ngebass. Jadi kan ada orang yang punya tipe vokal yang cempreng, ada yang ngebass. Nah, kalau suaranya ngebass begini itu hampir tidak jelas apa yang diomongkan, tapi secara kita masih paham apa yang dibicarakan. Kalau teman-teman hanya untuk sekedar punya earphone, mendengarkan musik yang menerima apa adanya musiknya, yang penting nggak sepi, atau hanya untuk misalnya untuk jogging, untuk jalan-jalan, untuk telepon saja yang tidak mementingkan kualitas, bolehlah. Ini harganya juga di bawah 100.000, tidak sampai 90.000 juga, masih oke lah, apalagi dapat bonus satu earphone itu. Tapi kalau untuk teman-teman yang mendengarkan musik secara serius, misalnya teman-teman bekerja di bidang musik untuk mixing, mastering, apalagi untuk review musik, itu lebih baik tambahlah sedikit budget teman-teman untuk mendapatkan earphone yang lebih baik kualitas suara yang didengarkannya. Oke, itu tadi pengalaman saya menggunakan earphone Eagle Earphone Premium Sound Effect dengan warna merah hitam ini. Jika teman-teman memiliki pengalaman yang berbeda, siapa tahu teman-teman ketika memakai ini suaranya keren abis. Wah, keren ini mas,
itu wah nggak ada yang bisa ngalahin ya. Siapa tahu ada yang seperti itu, silahkan di share di kolom komentar. Atau bahkan teman-teman memiliki pengalaman yang lebih buruk, nah bisa juga di share di kolom komentar supaya kita semua mendapatkan informasi yang lebih banyak. Oke, saya tunggu komentar teman-teman semuanya. Sekian dari saya, sampai jumpa di video saya berikutnya. Salam Gudut Channel.